Kuda Bali. Kuda Bali, bunguté Pujagati. Oh, kan saya nyambung. Cek. Mau nanti saya adil dulu. Wayah bumi. Tuh kan, suruh tuh. Mula dua panamang kalangan nih. Onyang penabuh tok. Betén umah. Undangan betén taring. Yang majemuh ini. Tumbén, tumbén maan kalangan di taman ngigel, tumbén maan kalangan mun lapangan futsal gitu. Nganginang naon bisa ngeramang nih. Aduh, iya, raja, saudara sami. Om Swastiastu. Cak pokoknya sadang ramean, pang jak pangenah, pang calon banjar. Nggih, Swastiastu, jero mangku, sareng sami. Nggih, para uleman, titi makasami, pamekas sang adué karya, pamekas Pak Mimi dan Bu Mimi. Ini pernah mana? Ini. Kimi. Ya, Kimi Kimberly. Kimi Kimberly. Woi, sekali Bali. Kan pada ke Wayan Madé. Bule-bule deh. Oh, nggih, nggih, nggih. Oh, Prana sendiri. Oke. Bule. Oh, nak campuran. Oh, nggih, blasteran. Oh, dia juga nak blasteran masih lagi. Jadi, mémén dia Australia, bapak dia India. Kéngkén kadén dulu dia nyelekan di Gianyar. Sing ngerti. Aduh. Aduh, aduh, berarti balik pisan tuh. Anggéang alon-alon nggih, penabuh pamekas, anggéang adéng-adéng santai. Soalnya niki pragina mara pesu nih. Malum maduang tiban soalnya masekeh nih. Nih, kancut wék kadén saya ngigel nih, Bapak Bikul nih. Nih bakat tepuk pangaling-aling mana. Makanya maduang tiban pragina sing ngigel, pah mara dibi sore telepon ke Pan Rama. Ya, ibu ngigel nih ke wong ayo. Oke, siap. Jak langsung mau oke, jangan sing mikir honor. Kan jangan sing mikir upah. Kalau pada nak orang ngigel gini masa Covid gini jangan berdemen. Jangan sing mikir honor. Yang ragané mikir pinjam. Jangan nagih. Jangan nagih, jangan mikir honor. Aduh, tapi demen ati tiang nggih, saudara, matur, matur, ayah, tiang perkenalkan diri dumun pada ida dané sareng sami, weruh ring rupa dan weruh ring aran. Pasti berpikir bapak-bapak sareng ibu-ibu niki, nyén ya pesuni. Ampura tiang pragina baru, Pak, tiang pragina baru. Adan tiang I Wayan Jepuk MBA. Ampura, Pak, MBA niku biaya titel tiang SD sing tamat. MBA niku singkatan Wayan Jepuk MBA. MBA. Melanang bola adil. Sebenarnya dadi pragina dadi melanang gitu. Aduh, demen ati. Polih ngigel jani ini tiang terus terang di samping tiang ingin menghibur ida dané sareng sami, tiang nak menghibur diri sendiri masih. Kéngkéné sing kéto orang, tapi sampun terus terang, adanya wabah Covid pandemi kadi mangkin niki jangan selalu berpikir negatif. Pasti ada positifnya. Yan pidan, Pak, tiang sing sombong, tiang sing ngajum, sekondén Covid, tiang sing ten nawang umah. Ngigel ya bulan ping sasur ngigel. Semeng ngigel, peteng ngigel, sing ten nawang. Orang kurangnya cuma hanya kadén nyangkutin. Sing panang. Jani ngantos masan Covid, cara jani jak uling semeng kadi peteng, peteng kadi kesemeng ajak kurenan dogén. Makanya tiang mau kirim mai, tiang mau tes. Astungkara tiang negatif, Pak. Kurenan tiang positif. 4 bulan jani. 5 bulan ini lekad apa polon. paling soléh gitu. Paling soléh orang. Yén ngigel marep ke muka penonton gitu. Ané tepuk cang tebel. Cicing. Unén-unén negak di balé bengong. Unén-unén. Oh, cak kamu tuh. Ibu PKK tuh. Wih, unén-unén. Ini PKK. Ada. Persatuan Kamen dan Kebaya. Ah. Ini cara pura nih, PKK. Apa? Pantat krek kolengan. Pantat kental kesak bener. Mai ngayah ping kuda kena cang nawang ngayah mai. Suruh ping pat ngigel dini. Ngalih wong samare dini. Aduh, wong samar. Apa wong ayo? Wong ayo. Petan. Tan. Aduh, bayar itu. Ngalih tan aget ya Google Maps sing idang. Karena kuota kan kuat. Ada. Tentang ngigel tuh punya pulsanin lu kan. Metakon itu. Iya. Di Mangestu. Oh, itu metakon. Kalau Mangestu gede tulisannya Mangestu. Oh. Ampura, Bu, tiang kaka wong ayu betan ring ija. Niki sampun dot, Pak, tinggal menékang jalan. Ih, adi dorok sih. Meli mana apa? Ini sok asi. Sok apa? Dendeng kresek. Ah. Misi ngenyang bayi. Pas gula kan mriki kan lurus. Dobrak. Wah. Masuk, masuk, ya. Lurus lan di jalan apa niki kan dua, wénten di Prajapati. Ya, belok mau ha ya. Oh, terus lurus, lurus menékang. Sama, Bu, sama-sama, Pak. Sing ibu beli ci mula buang tuh. Udah sing buang. Ibu itu, Bu, jalan saya dia nyebrang ternyata mula konslet. Wah. Tak mula gelem tuh, Ci. Tak masuk. Gede tanggung jawab ini. Nanggung jawab apa ngapa lah deh. Sing, wéh, yang di tengah pesuanyi sing ke sisi adané mau celep adané tuh. Apa celep? Ah. Aduh, aku baru tahu. Aduh, jatuh, jatuh. Ada apa mulut? Ah, beli, beli, beli. Apa beli? Beli. Tunggu sebentar ya. Iya. Saya akan pecuy sekarang. Kena terpengaruh penari Puspanjali ini baru tuh ya. Sing itu penyebabnya. Apa? Iraga mantong meseh, apanya yang dipecukan? Apanya dipesukan? Ini di sing tamat sarjana. Eh, Nyai, awak S.Pd., Nyai. Sarjana penuh derita, Nyai, Nyai. Nah, nah, apa di itu nama lu, nah, beli, nah. Mana sama ni? Hah? Hai, pesu. Apa? Tumben jani cang ngigel lagi dari tepuk kaukin sini apa sih? Aduh. Eh, pesuin. Wah, diuli ditu, Nyai, pesu. Iya. Ini ditu, Nyai, pesu. Eh, belum karangnya main aku, ngelek. Ini di jalan apa, Jo? Ini, ini, ini. Nah, nah, nah. Iya, mau celep. Itu, itu. Hah? Ale jadi kemudi, itu nani. Jadi cang nu mau celep, kau pesu jangan. Nu yang mau pesu, ben celep, angin, mau lengah. Mula keto, terus keto ben pecuang, ben celep. Halo, halo. Bakat nah, né bakat. Ratu ida dané tiang sareng sami. Om Swastiastu. Atuh gargita manah titiang lamun buka jani té kénten. Napi sané mawinan? Boleh. Sorry, sorry, sorry. Niki ida dané sareng sami sampun mavaksin niki nggih. Sampun. Oh, napi? Rai, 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 rai. Misi liku. Rai, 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 pemeri dagang meri di Sebali. Nggih, titiang Ratu, Déwa Agung Istri Palungguh Cokor Ratu, tiang sampun sayaga riki ngatur. Atur panjang enak ditu, Rai. Inggih, tiang sampun dadi Ratu, pacang medal mangkin. Sira niki, sira niki. Jani gelah lakar medal naé, jan lén-lén ulat lén angko dogén. Melang iban nantang anak-anak paling cekek gel. Ujang sih kéné. Ada sing mesti liku, mai. Nggih, medal, medal, kenal aja sampun. Iya. Ujang beli. Pamangga gén gelung nah ditu. Udah apa gelung nah ditu, iraga sing maelem dini gitu. Pamangga gén anggo aja, sing misi liku nih. Ada sing misi liku. Sing oleh liku. Apa ramah sing oleh liku? Ada sing kemarin. Sing oleh liku. Jangan tadi liku nah. Kapan liku nih? Nang majeneng jelema. Gampang mangké ngalih gaé. Nyi ujang mai. Hah? Nyi ujang mai. Ngigal, Mas. Masa mai numpak tuh, Ré. Mana ngigal udah uli kat nih, orang nyi mai ngigal, sing ada orang nyi mai numpak, sing ada orang kéto. Men, ani orang nyai mai nyén. Hah? Nyén. Nyén, acing tuh udah ngurus. Yang penting kan ada anu ngigal. Adi ruwet nyi cacang mapeten. Hah? Ané nyi ngorén mai ngigel nyén. Panitia ané ngelah gaé. Adan panitiané. Panitia nak takoné jang takoné. Sing lah adan. Nyén. Lo panitiané. Ada budaya. Iya. Apa ceritanya? Eh, rai ngajak ikang beda urutan. Sing misi desa rai liku. Ini bapak sini. Coba. Anaknya. Kenapa? Covid kan, kan? Sombongnya ini. Awak nyai maluan kena Covid gitu. Eh, nyi, bo stroke serempet Covid, nyi. Jaga jarak, nah, jaga jarak. Nyai bo vaksin. Bo vaksin, kan? Apa vaksin? Apa vaksin? Ini kan ini siapa mau vaksin nih? Oh, bo, bo, nah. Nah, tapi vaksinnya, Pak. Oh, bo, bo, belum. Tapi, Mas. Nawang nyi vaksin booster. Nawang nyi booster tuh di listrik, tuh di dokter dini, dokter dini. Oh, tambah cang gubernur Bali, loster. Apa loster? Ngene buyung kari. Woi, kebungut lagi lagu. Dek uling lah kena. Aduh, beli. Udah beli, bungutnya bujang gati. Bang, bang, bang. Selamane petane masih bujang. Yan masaput awak peluh melepas. Yan malalung pempek. Lalung pempek. Caruk. Adi ya. Yan malalung pempek. Yén malalung jejeh. Wéh, jangan ngubuh bébék, Bapak. Oh, ubuhan. Bébék tuh, bébék. Eh, bébék tuh. Apa orang jang? Bébék. Apa orang jang? Bébék. Ayo. Yo, yo. Jangan, jangan. Cang bébék, ubuh cang. Nah. Sing kemarin ngisi bébék orang ini baru. Apa orang jang? Bébék? Hah? Sing bébék orang ini baru. Apa orang jang? Bébék. Ayo. Cai orang. Bes sana cai. Cang jaru udah jadi. Ini, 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 ini. Nah, mana, mana? Asana ada pengayah apa nih, Mas? Pang ya pules itu pin tutur ini. Apa ini kali nas gadudunan. Paling kangen di dia ada paling ini loh. Iya lah motornya pada stres. Nah, udah stres kudu undang nih. Para aman kali dulu. Itu yang pesu dia ada. Ngigal kan nah, ayo ngigal. Bo, suud nuna itu. Mun yo ngabono. Iya kali. Hah? Iya kali ci. Yo, pati stres. Mun yo kali ci, iya kan numpang sih yo. Iya ada. Numpang itu. Hei! Si bapak ada sombong gini loh. Wih, wih. Wah, ini mah. Di mana orang sekali pakai lah. Wah, di ganas. Di dia ngitung gaé. Gaé aku kan sengan. Sing ada nama rangan. Sing ada, saya cuma keju. Oh, keju sih, Man? Oh. Betul, liu gaé. Ban liu gaé ruwet otak. Kéngkén nama keju? Anu keju, unggul pulas. Ada. Pules ada nak boleh pules mah kecu. Di tiang otak main. Apa lu di satu? Wah. Lu nak lihat? Masih kendaraan nih. Sing, sing. Ada calon arang di punya durian ini pun main-main. Otak, kamu kan otak asumsi otak tuh. Tumben mangigal. Ngayah nih, ngayah. Nih. Nih. Yang panitia, eh. Oh, panitia. Panitia ngitungan. Tumben ngeletek bungkuk di batu biji. Di pecahan dia hijau nasi ini berapa? Ini si nawan kau. Dekat mana ya, Mai? Oh, panitia, panitia ngurut saya sih ada anggota. Kerama aja. Ah, onyang di tapan blok-blok di tiang doang. Wah, pan gua di situ. Wah, iya, Cang sing mengidang nemen jebuk. Sing ada lawan di sinyu aja. Seksi apa, Man? Di seksi apa, Man? Seksi Prano yang. Oh. Seksi Prano yang. Oh, kalau langsung Prano. Tugas nomor sencaru yang. Nomor sencaru. Oh. Karena pilihan dari masyarakat. Angkal tadi mulus jalan ini. Kok, ayo, cerik. Eh, jalan. Sing tahu dia apa nama? Eh, jadi gue. Terus, terus, ini apa sih tahu aja Pak Bongol? Apa sih ini? Ini sih Bongol. Eh, ini caranya. Coba Bongol ketemu Bongol, tapi ada nih. Ngerti ngomong cara aku ngerti nih. Tahu ya. Ini ngomong baca dulu, kamu dengar. Ingatnya mincai, pengaspal akan dilanjutkan sampai kau. Jadi luwih. Jadi luwih. Tuh mau hujan, hujan. Oh, aku mau jalan ada hujan. Oh, kan saya nyambung. Cek. Mau nanti saya nyambi lo dulu. Wayah bumi. Warung kita ke. Cerarung. Cek liwat apa tuh rarung. Banyak sudah banyak. Ada dan malam ini lewat. Otak kamu gak pun sadis dengan terus terang. Nah, ini panitia pengayah seksi. Ini gua Parama, dua panitia aja nih. Parama. Iya. Orang gabe lu pergi nong gini-gini. Sombong sih, Bu. Mau, sombong korangan. Yang sing cang aja sih ini di Bayong di, aduh. Oh, ayo gede, ayo, ayo gede. Oh, ayo gede. Kalau jadi. Oh, cai nggak cai? Cai mau cai, jangan enak nih dulu. Nah, sombong. Eh, yang cai mulai sangading, cai sangading. Ini toleh uli perai bomena. Dia badan bungut agung. Ada agung. Yuk, nggak banyak. Eh, sudah banyak kan itu. Jongos ada tuh. Oh, banyak apa diri? Saja, Ci, ngajak cang main. Ci. Saja awak ngajak cang main. Gus, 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 Gus. Nah, saja dong, dong, agak-agak gitu nah. Gus, saja ngajak cang main. Andi cara tadi ini. Kalau ingat, Gus, ingat. Tuni mau kere berangkat main tuh. Nyeng meliang motor Gus ini lengis. Cang meliang. Api meliang. Ah, cai, lengis. Ya sing cang berkat pola diri. Tengah jam cik di durung, eh. Ngelah cik, deket Google. Kene carane nah, yen ni peselantangan cang kewa. Cik, oh. Bewak, cik, cang lantang. Ni apa sih? Ni apa ni, kan? Iya, ini apa? Cang, oh, ada orang. Iya. Iya. Weh, ini barang sik motor Gus, eh. Yang saya yang melodi. Sibuk meliang lengis. Cang meliang lengis. Malik yo. Kan milu ditu kan. Dia kan sing meliang lengis. Sing masalah. Adi sing milu meliang lengis. Napa mesti lengis? Bayar itu meliang kan aja nih. Nah, prémbon apa sebenarnya nih? Lengis, lengis. Pak Rama, diolas nyai negasan pisang ya kan nih. Sebab bohong, Mas. Ci sing bisa menetralisir spiritual, wah, mangku, wah, iya. Wah, satu kali sih. Terus, terus, terus. Kawan, chat mangku. Apa mangku? Mau masak topeng, Bang. Mak, satu ku, kuasang, kuasang, ngelarang sangkut putih. Ujang lagi bisa madan mangku. Tuh, cak sing, Bang. Banyak, banyak sih. Sangkal yang mau wintang. Nawang gimana makan mangku, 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 mangku. Patuh saya. Sangkal mangku mau wintang. Mangku dong, mang. Kok, mang, komang, mang, komang. Ku, ku, kumis. Mang kumis. Komang kumis. Ah. Ini sing timbang boleh. Kenapa mangku dah, kena mang, komang, ku, ku, kumis, komang, mau kumis. Yé, ada nyonya mangku mau kumis. Oh, saya nggak tahu. Ayo, ayo nih. Hah? Ayo, ya, ayo, ayo. Aduh, panitia nih, yo, panitia. Ini udah, nih. Hah? Ini ngayah. Ngayah. Tugas udah. Dikonsumsi. Apa? Konsumsi. Konsumsi, konsumsi. Kon, kon. Konsumsi. Kon, kom, sum, sum, si. Konsumsi. Bisa jangan konsumsi. Oh, bisa ya. Mana nih, Bang? Untuk ya? Iya. Benar. Untuk aja. Ada apa ngajak tuh? Pengayal liu. Oh, ada ngajak timpal. Iya. Itu, Gus. Betul, Gus. Timpal kok ini. Nah, mau kau mana? Ajak mana? Atau raya? Banyak, banyak, main. Main. Oh, di katung anu. Iya dong. Katung ini banyak. Banyak main di situ. Di katung. Balen nu di katung. Mangga cuma jelema gini-gini. Sing udah jelema ruwet nih. Ruwet. Sing ujang. Sancai. Oh, Sancai. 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 Kimberly Sancai. Sancai. Kimberly Sancai. Oh, di luar negeri deh, dah. Excuse me, sir. What can I do for you? Nah, nak boleh lah, tak timpal. Oh, ne blasteran Kimberly. Oh, ne, blasteran. Makanya madan Kimberly karena ne ngidam nak. Halo, si Nancy Kelly. Yes. Saya jalan-jalan, apa nama? Apa ini? Nama apa? Jalan Sikat, Batu Sikat. Batu Sikat, ya. Iya, batu sikat gigi. Bila sing ngerti, saya tidak bisa bahasa. Saya datang dari jauh ke sini. Dari mana? Dari sini. Saya datang dari, apa nama, so, Amerika. Oh, your country in America. Amerika, datang ke Amerika, ya. Ya, oh, Amerika. Upacara ngentek sebeng. Ah, bukan, ngentek linggih baru ada ngentek sebeng sih. Ngentek linggih. Oh, yes. Anda dari Amerika. Amerika. Datang ke Amerika, ya, terus sekarang ke Amerika, ya. Tidak mengerti, saya so tumben ke sini, ada teman banyak, Bapak Kentut, Bapak Nyoman di sini. Ya, enggak, Bapak Kentut, Nyoman, Made. Bapak Made, Bapak Nyoman. Made, bukan Made. Tidak, tidak ada Bapak Ngentut di sini tadi. Ini siapa nama? Ngentut, tidak ada Bapak Ngentut. Bapak Ketut, sing ngentut. Oh. Ketut, Bapak Ketut. Oh, iya. Ini siapa nama? Saya. Jaja Sengai. Hah? Siapa nama? Saya Made, Pak. Made. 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 Made nyén. Misi sing nyén. Made. Made. Made siapa? Ya, saya Made, Made desa. Made desa. Desa, desa. Made desa, Rai, Pak. Desa Rai Balang Sangit. Bagus, bagus. Yes, yes, yes. Desa Rai Sangit. Yes, you call me, ya? Where you from? Where you from? Tidak bisa bahasa apa nama? Where you from? Tidak bisa. Eh, ini bule sama bahasa Inggris. Kan di Amerika. Bule sih bisa ngomongin. Saya baru belajar. Anu di Amerika pesisir. Iya. Oh, anyudan-anyudan. Pesisir, ya. Ini Amerika anyudan-anyudan. Iya, iya, saya tumben ke sini 2 tahun. Where your kawitan? Kawit saya di Katung ya, 2 tahun baru keluar. Oh, kawitannya di Katung, terus. Baru ada orang cari saya, cari, ya. Itu ada upacara, oh, aduh, kebus sekali di sini. Iya. Kalau begitu kita pindah. Panas sekali di Bali. Di Bali ini apa nama, saya mengenal apa nama? Ini terok. Teterop. Tetereng, tetereng. Tetereng. Yes, yes. In English is tetering. Tetering. Di Bali tetering. This is a gamelan, gamelan. It no gembel. Sticknya gonggang ya. It's just a gong, eh? Oh, keras saja. Oh. Ini namanya This is pét gedé, pét gedé. Pot, pot, bungut saya ini pét gedé, pot gedé gitu. Oh, banyak di sini ada banyak pét gedé ya. Pot, pot. I'm sorry, saya ampura tidak bisa, Pak. Om Sudama, Om Ati Sudama. Ya, ya. Ini tumbuhan, ya. Jepin, jepin, jepaon. Jepaon. Ini terlalu pahit bungut kamu ya. Saya Ini ada upacara seremonial. Seremonial. Bapak Ariska, dokter, punya anak. Ampura Bapak ke dokter, siapa nama? Ariska. Ariska, Ariska is Ari Budi ya. Ah, ya. Ini sama saya, saya punya channel baru. Oh ya. Eh, eh, eh. Mati yang bilang. Ini Bapak Ariska, saya John Lennon ya. Ini Nyonya Ariska, Ibu Wiwin. Ibu Willy. Iya. Wiwin. Ibu Wiwin. Wiwin, kenapa gesit sekali ya? Apa? Senang sekali. Gesit. Ada tamu nama gesit. Eh, Bapak, oh, cool sekali. Oh, cool, yes. Cool sekali ya. Ini terlalu mencel ya. Bencel. Bencel ini lagi. Sorry, saya tidak bisa bahasa. Saat benar sekan nih. Ini terlalu cepat sekali di sini. Ya. Kadi dia hanya nyilap es krim ya. Saya sudah dot dari tadi. Ya. Dot, dot this. Oke. Dot ngidih es krim. Sir, this is the batako. Oke. Yes. I'm sorry. I is numpal bungut kamu. Tidak mengerti apa numpal. Numpal. Kalau di Amerika nyagur bungut kamu ya. Membalik kamusnya ya. Senang sekali upacara selalu sangat suwung sekali di sini. Oh, sangat suwung. Ini rame. Kok bisa cuma nyamang cung sekali? Saya itu semua orang bebaya Indonesia ya. Ini bukan bebainan. Dia termasuk sedang di sini. Sedang? Dia sedang yang mencari rice talking, munyin baas. Rice talking. Yes. Saya keliling mencari orang unik seperti ini. Oh, ini banyak. Ini banyak wanita di sini. This is sandal, sandal. Your sandal, we are not kebus. Sandal saya tidak punya sandal. Your kebus kikil. Kalau di Amerika namanya duplak ya. Wah, di kantor di Amerika. Oke, senang sekali. Itu cantik sekali. Saya senang belajar bahasa Bali. Bahasa Bali. Bahasa Bali saya belajar keliling-keliling lihat upacara. Di Griya Sanur saya belajar bahasa Bali halus, halus sekali. Contohnya? Di pét ngandang ya. Oh, pét ngandang sampai seberapa halus? Halus sekali, mulus-mulus cewek di sana ya. Yé, ada cewek di. Itu sing halus adané. Mulus adané. Ya, mulus. Iya. Di kamus Amerika halus namanya. Oh, halus. Ya, mau impas. Sekali belajar berapa bayar? Menurut tempat villa dan tempat meditasi di sana ya. Ini berapa lama kita akan dijemur seperti gabah di sana? Saya tidak mengerti. Bapak dokter, gimana ini? Sudah ini namanya batis sudah ngegor ya. Terus terang saya sudah lapar sekali. Ternyata tamu ini layak ke sini. Dia hanya nyekenang ke sini, padahal buyang-buyangan. Ngomongnya aku lagi ngomong masalah. Eh, cutan ngomong masalah ya. Lah, ketika ini nuén karya, ini nuén karya bos saya aku lagi tulis semengan. Saya tidak lek. Tuni boleh. Mestinya dia tuan rumah harus lek sama kita. Kenapa? Mengapa kita disiksa di sini ya? Sing ada nyiksa. Kalau peraturan dokter, kita harus di Amerika jam 8 makan salad. You know salad? Salad? Salad. Apa salad? Buyung-buyung dah, man. Di salad, buah. Eh, baru kita baru. Halo, how are you? Siapa nama? Oh, siapa nama saya pulang? Ya. Ya, men, saya pulang, hati-hati. RCTI. Tanya ini masih nyambung. RCTI Indonesia. Tidak nyambung ya. Bagus, ya, silakan Oda, sila pulang. Nanti Itu sandal ditaruh di Betara Hyang Guru ya. Sandal. Penyakit. Ini karena pementasnya sudah banyak lidah sekali. Sudah sangat kebus. Oke, sudah panas. Di mana kita tidur, duduk panas sekali. Iya. Kepala sudah panas, tidak ada kekecer ya. Iya. Sudah aman, sudah aman. Saya takut sekali. Sudah aman. Ini bukan calonarang ya. Nanti kita, ini mulai nih. Ceritanya ini, pamargin yadnya, manusia yadnya, suba Oke. Labda karya. Labda karya. Nah, apa nama labda karya? Tidak mengerti. Di Amerika tidak ada labda karya. Labda karya itu sukses. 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 Oh, finish. Finish. Sukses. Sukses. Bagus. Ya. U, E, O. A. A. Dokter Ariska madué perti sentana. Applause, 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 tepuk tangan. Sukses. Kalau sudah I pasti ing. I. Ingat dengan Ananda untuk sampai ke tahun, Very nice. Oné, raga cang. Ke tahun seterusnya kanti maupacara kampek nanti menjadi anak yang suputra. Asu putra. U, U. Setelah bisa melaksanakan upacara misi ngundang bondrés, ada penabuh misi ngundang U. U. Utangnya bayar di BRI ini. Ah, sing tadi. Tidak ada utang di sini. Usahakan biar tetap terjalin rasa komunikasi dengan keluarga. Bagus sekali. E, sifat empati, rasa peduli kepada anak hari ini ditunjukkan sama Dokter Ariska. Yeah, very good. Saya sih ngerti ya. Ya. Very good. Dan O terakhir, O menjadi keluarga oke di Wangaya Betara. Iya. Tapi ada pesan terakhir, saya berdua punya channel YouTube, tolong like, komen, dan share. Seperti Seteres Channel bersama Balang Sangit Channel. Benar. Applause, applause. Sudah, sudah sukses. Amin. A, I, U, E, O. Bo mano tuh? A. Apa ada ama? Ajengan sebun saya. Ya, kita ke sana makan. I, ingetang jani. Ajeng. Iya. U, usahanya nih pamaimbuh. Iya. E, énggalin dek makebus di batis. Nah, bagus. O, orang. Onyang, makejang, onyang. Orang jani bawa sinampura jani, ayah-ayah. Klungkung Semarapura, kirang langkung sinampura, sineb antuk Om Swastiastu. Yeah. Bén mulai dari Yadnya mau majalan mapan Siwa Buddha bang bagian. Kita benar Betara Dalem Sidakarya. Nah. Antosin saya dulu ya. Kamu jangan makan dulu. Oke. Cak, pokoknya cak nggak ngeluh ya, dia mau kejar. Oke, see you tomorrow. Dia mau kejar, ya. See you tomorrow. Oke. Saya akan ke Menak Ida Betara. Siapa nama? Saya Made. Sing Betara Dalem. Dalam sekali ya. Iya. Sudah layak sekali. Beli, beli, beli. Iya. Yang anu kan dia, Ida Betara Dalem pacang medal. Oh. Anu upakara. Iya, ke dalam. Bukan ke dalam jadi. Upakara nya. Dija upakara saya. Itu. Nah, antos ini beli Menak Sidakarya. Ya, dalam gitu. Oh, benar dong, dong, kayak itu, benar. Nah. Nah. Baganyangan. Ada sing, ada sing jelek nak lo. Berjalan bengkang gitu.